Salvete plurimum, fautores et fautrices latinitatis vivae. Hodie loqui volo de variis rebus sine ordine, quere non est ordo mihi dicendarum rerum. Scola iterum patet post septimanam, post brevem septimanam, quia libentissime versatus sum in Oklahoma terra gemmae, terra pristina gemmae. Lic versatus sum optime usque ad diem, quo vel qua dies est utrius vis generis mater gemmae nos allocuta est de rebus, non nullis et quia gemma erat aliquantum malo animo, etiam illa facta est malo animo, et semper timoribus repletur, et ergo timet hoc, timet illuc tendere, et tendit illuc, ergo si timet aliquo pacto, aliquid efficit ut illud fiat. Questut fabula illa de equite, qui cupidus uitare mortem incurrit in mortem ipsam, hoc saepe fit. Si volumus quid uitare, fit ut prorsus incidamus. Si timemus, si agimus timidi, fit ut agamus teius, et ergo potest fieri ut vere periculo afficiamur. Si immo sumus tranquilli de re, rarius fit ut male fiat, rare fit ut male fiat, sic verisimil gemma potesne in spicere utrum bene videatur. Bene videtur. Vigil me consistere iussit in missuria. In civitatibus foederatis rarissime fit ut vigil te consistere iubeat. Rarissime. Mihi semel factum est, et ferme multatus sum, illa die quo erat restandum, prorsus in latere viae, ille vigil clementissimus dixit. Dita, hac vice esto, nihil erit mali, se te monebo, te moneo nunc, si iterum moneberis, quel monitus eris, fortasse multaberis. Veita fit in civitatibus foederatis, si quidam vigil te deprehendit in mendo, ergo potest statuere, potest statuere neglegere aut alterum, dest neglegere aut multare. Me non multavit quia rectus incola sum, vidit me nulla praecedentia praebere in mecane emate quod habet in raida. Tergo dixit esto, veniam tibi do, quaeso caveas. Caveas quid? Quid egi mali? Velo chiuscule iui ubi erat valdelente eundum. Potes fieri, est quia scilicet sunt limina celeritatis, dende mutantur tramite mutantur, etiam quia cedimus in oppidulum subite, ego ibam quadraginta septem miliaris horae, ubi erat triginta eundum. Potest fieri, ergo ille dixit esto, esto semel fiat, bis non datur,
est bis immo prorsus multaberis, non est tertium non datur, bis non datur. Ergo ille vigil nuper in missuria me restare iusit, sed plane ibam celeritate optimali, prorsus ibam optima celeritate ibam secundum legem, ergo non intellegebam quid nam factum est, nihil hominus restavi constiti raidam. Et ille dixit, te consistere iussi quia tua postica, dico targa, est italicum, sed dico targa, est obstentaculum posticum, numeraculum posticum, sì, dicamus numeraculum posticum, targa, dico targa aliquantum bastarde, bastarda lingua, dico targa, qui a venit ex germanica voce, targ, dico targa, qui a italiche dicimus targa, tua targa non valet, est antiquior. Non era tuerum, non era tuerum, era difficultas tantum modo habita in computatris, adende in carta, et carta cantat in scriptum, qui debatur et legebatur me immo nuperrime permutasse totam rem. Ergo ille dixit, ergo ita portasserit expectandum, sed prorsus dixit, potesne intrare raedam meam, potesne intrare mecum, ut mihi explices, ut possim inspicere in meo instrumento. Teo dixi, sic bene est. Ergo si vigil Americanus te consistere iubet, oportet semper servare manus hoc modo in moderaculo, in gubernaculo, dicere salve domine, ita domine, non domine, non est lex dicere ita domine, non domine, salve domine, salve officiari, potes etiam non dicere, sed manus melius est si in rota gubernativa, gubernatoria, patent oculis eius. Cur potestis me rogare, quia hic inquitatibus Americanis habemus arma, habemus manuballistas, et etiam servamus in raidis pro defensione privata. Si manus tua et amen patent et sunt hic in moderaculo, in gubernaculo, ille scitte nihil gestare manibus, et ergo est tranquillior, et accedit tranquillius. Aliter, si tu agis hoc modo, possunt illi cogitare me habere magnum scaelum, scelum condendum, et ergo me parare arma ut interimam eus vigiles, quia si habeo cadaver in repositorio postico, scilicet paratus sum necare vigilem, quia volo servari, volo tutare me ipsu. Simmo ita manes, et prorsus spectas prorsus, non li etiam eos dicamus oculis, in oculis intendere, noli intendere dicamus in oculos eorum, quia potest videri procacitas, potest videri assultatio, potest videri provocatio. Ergo non ite ite salve officiari, high officer, ut quales si roga, dicunt semper urbanissime cur te restauerunt, de semper dicunt quid nam factum sit, sum fraxator,
fraxato restille qui agit petro, fraxatione, fraxator, sun fraxator, missuriae civitatis, status missuriae, superuiarius, te restare iusit quia, punctum, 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 dicit causas, dende rogat documenta, dende potes dicere non, utuere dicam, nuperrime ego renovavi meam targam, meum numeraculum, numeri litteraculum, totius quia habet et numeros et littera, nihil hominus. Et nihil factum est, ille dixit. Bene est, non est tua culpa, immo hic video esse omnia legitima, in proximum. No, non dixit in proximum, quia non dicunt in proximum. Non est bene, iterum incidere. Dicunt bene pellas, dicunt secure tute pellas. Hoc est, nihil aliud in proximum.